Mae'r het wedi diosg yn rhan ddeheuol y prif gylch. Tony Newman yn dangos ar ran Peter a Leslie Hussey gyda maes llwch calon lan. Yn adran y Merlod Cymreig teip cob, dosbarth i'r Ceseg Fagu Hun, 8 mlwydd oed a trosodd. A maes llwch calon lan sy'n mynd ar wobr gyntaf dan berchnogaeth Peter Hussey sydd yn dangos y swclen y fannu a Tony Newman yn dangos ar ei rhanno. Caseg yw hon, mae Peter wedi cael benthyg am ryw chydig gen y brydwyr allan o'r march Parc Mafol. O Peter Hussey'n deitha fi neithiwr bod y gasau bach yma yn siarp iawn. Mae'n dweud, mae'n dangos yn dda, ond dim cweit yn hawdd i ddelio a trin adre. Awn i siwr setlodd i yn y sioe de. Ddethon nhw lawr a stablodd i ar y car. Fel fi'n deall. Becso de, bod hi'n bita, bod hi'n setlo ond fe. Ond wedi setlo digon da i ennill y dosbarth hyn. Da iawn. Mae wedi gwneud dipyn o ennill dros y blynydde. Enillodd i sioe feir Llambed pan oedd Peter Hussey yn beirniadu yna. Beth o'r cyfle wedyn i cael benthyg i... Disgwyl yn bictiwr heddi, mae'n rhaid gweud. Ddim wedi... Yn teip poni yn dydi? Odi mai yn dwi, odi. Ac yn ail i Janine Hadley. Hadley a Carrie Fell. Lawr Tom Littlegem. Casau goch wedi cael ei fagu gyda Mrs Hadley, Bryn Meillion Llywelyn, synod Golden Girl yn ail. Wel, dyma ni te'n symud yn hyfryd. Maes llwch calon lan yn ennill y dosbarth i'r Cesig y Fagu Hun dros 8 mlwydd oed. Llong gyrfychiadau mawr i Tony Newman a Peter Hussey.